Yang bikin. Pintu nggak ada daun kuncinya. Kalau itu niat hajat Bapak Jambiar buat datang mari, sayang seribu sayang. Ini acara udah ada yang punya. Oh, acara ini udah ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya, tukang odong-odong. Lah dia yang punya, Bang. Lah dia. Abang yang punya ini acara. Lah abang kagak ngajak, Bang. Lah muka abang kayak kerendam formalin. Makanya habis jualan mandi dulu. Buset, buang sabunan. Suruh pakai sabun colek, Bang, biar gatel. Pak Haji, ini terusin nggak, Pak Haji? Terusin, kalau nggak terusin kita pulang pada. Terusin aja. Bang, cucu kuburan Cina, kuburan Islam, Pak Haji, biar yang ngaji. Mantap, Bang. Biar kata ini acara udah ada yang punya, Bang. Tapi tetap bakalan dijadiin. Jadi apa yang udah nekat? Nekat, Bang. Kalau nekat nih, Bang, Pak Haji udah niat dari beduk subuh sampai beduk robek. Bang, abang dengerin, Bang. Ikan betutu matinya busuk dalam kali kudu bangga. Kalau ini palang pintu belum izinin masuk, penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau buka acara kartian di sini kudu ada syaratnya, Bang? Jangan kan kartinian, Bang. Masuk sekolah juga ada syaratnya. Aduh. Jadi kudu ada syaratnya nih, Bang. Ada, Bang. Bang, anak monyet nyariin kutu, Bang. Bang, inilah bukan anak monyet, Bang. Apa? Mirip doangan. Oh, mirip doangan. Mirip doangan. Emang lu yang enak, Bang. Bang, anak monyet nyariin kutu biar nangkring di atas bahu. Atas bang. Jangan kata ini palang pintu, Bang. Mesin giling yang kecil dia tahu. Bang, lu takut apaan, Bang? Bang, ayo Bang, siapin aja Indomie pakai telur, man, jangan pakai cabe. Mancur ditakut. Buset dah. Makannya malah Indomie. Apa? Buset, 500, Bang, murah banget itu, Bang. 500. Bang, abang dengerin dah, Bang. Bang, aduh saya lupa Bang Madina, Bang. Ya, yang semalam pakai lupa. Iya, ini kita. Itu yang genit banget apaan? Oh, iya, Bang. Bang, kuda lumping dari tangan selatan jadi pin mata cari menantu. Aduh kayak wadon. Nah, iya, kalau kan lanang. Makanya. Pasang abang punya mata nu kuping biar pada terang. Ada pincen yang sini satu-satu. Oh, jadi syaratnya kudu beklah ini, Bang. Iya, Pak berani. Bang, sahabat juga yang bakal mundur, Bang. Abang berani. Lah bagaimana kau mundur banyak rumahan Pak Haji, Bang? Buset, dah. Kata berani, Bang. Bang, berkelahi sebagai simbol keberanian, Bang. Kalau orang Betawi bilang ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Pak Haji yang beli. Musuh kagak pernah dia cari, Bang, tapi kalau ada pantangan dia buat lari. Bintang sawan-awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Centengnya Pak Haji biar bakal kali satu persatu. Tolong maju, Bang. Lihat, Bang, mukanya sama semua, Bang. Ini tukang cilok yang ada di depan. Dua. Jadi Bapak Haji Ambiar datang kemarin udah bawa bekal. Udah bawa bekal, Bang. Apaan aja? Udah banyak, dari nasi padang sampai nasi warteg udah banyak, Bang. Sudah. Baik, Bang. Bang, maju. Lu tunjukin mainan Bang Haji yang semalam gua ajarin. Pantun dulu bisa nggak lu? Oh. Baik, pertama belalang bobo-bobo. Setelah penjeraman di palang pintu mau diadu. Udah, Tong. Udah. Begitu, Bang. Bang, ini baru kembangnya, belum bijinya. Iya, Bang. Mata lepek. Ya, itu jagonya. Ini jagonya, Bang. Lihat namanya Arif Peter Pan, mukanya kayak kalender. Itu bagaimana jadinya, Bang? Pantun dulu. Apa? Bang, bulan roe jangan dihitung, baca rawinya pelan-pelan. Dia malu sama arwahnya Bang Pitung, kalau anak Betawi nggak bisa ngaju main pukulan. Bang, liatin pukulan asal-asalan, Bang. Tapi banyak jago yang dibikin mati pelan-pelan. Yang bikin, Bang. Yang matiin itu. Sudah, Bang, jangan banyak-banyak, ntar dicontek lagi. Lu juga. Dikatakan berulang kali dicontek. Ya, Bang, begitu terang, berapa serang, pukul aku. Lu ada pindah, Tong. Nah, ini jagonya. Bisa jelek amat, Tong. Bisa jelek, jelek, Bang. Oh, begitu. Udah dah, ente lawan. Pasang, jagain. Bye-bye. Buset, dah. Awas, awas, awas. Jangan sampai kalah. Awas, awas, jagain, jagain. La ilaha illallah. Ya ampun. Ya ampun. Lu itu kalah. Gua sebelum punya cewek katanya. Ah, tuh bocah kesian amat. Iya. Bang, Bang, lagi lagi bang. Masih ada 3 bundelan. Masih 3 bundelan. Ada banyak. Sini lu. Lah ini jagonya bang. Lah ini. Waduh bang, kalau yang ini bang banyak gonggo di banjir kanal, gonggonya melayang di atas pasir. Pantas bang. Ayo tahu jago abang udah pada terkenal, tapi sayang seribu sayang. Yang ini giginya gaji bokir. Bang, ngajar bang, belum nyari Bang Haji Bokir. Emang apa? Ponakannya. Oh ponakannya. Iya. Jago gigi semuanya. Lu tunjukin mainan lu. Lantas. Oh, wah. Itu bang. Tuh. Bebek, seto, ada kulit pisang itu. Kepleset. Wah. Pujuk dah. Eh bang, jago aja bang. Kalau abang punya jago, saya juga punya jago nih bang. Ini jagonya bang. Eh bang, hijau-hijau udah killer keket. Killer keket. Apa ini aja kayak palang pintu itu? Pantun dulu buat dia. Eh bang, gua bantu jangan ada palang pintu abang, palang pintu. Jangan-jangan yang setiap kaki ada di Jombang kali ini. Nah iya itu, wujud dah. Di Jombang udah. Buka. Oh, ini namanya jurus apa ini bang? Ini namanya bang jurus nangkep ikan gabus. Dapat tau itu ikan gabusnya. Dah. Bang.